gbogbo aṣíwájú ọmọ àtàtà àlàkànbí tó tún sun wọn lẹ́nìyàn. bàbá ara là wá ní bàbá wa gbójú bóyá ó sì lè ṣòtítọ́. ẹ wá wáyé bàbá tí ń fojoojúmọ́ ayé tọ́jú ọmọ. ṣe bọ́lá àbàtà ní mọ́dọ̀ san tẹ́rẹ́tẹ́rẹ́ ọlá àbábọ̀ ọmọ ní mọ́mọ́ yẹn fọ́ndá. ṣebí ká búnibúni lójú ayé ẹni lọ́mọ aráyé fẹ́. ká ṣàbùkù ẹ̀dá lójú ẹ̀dá ńlọmọ ènìyàn mọ̀. ẹ dákun kí ló burú níbi ká yin ni lójú ayé ẹni. àní kí ló ń tí ò tọ́ níbi ká ṣàpọ́nlé ẹ̀dá lójú ara rẹ̀ ní dúníyàn. ojú gbogbo wa ló kúkú ṣe. bá ṣe mọ̀ wípé kékeré Dáúdù kan ò sí rárá. ọkọ̀ Olúrẹ̀mílẹ́kùn làrólé Awólọ́wọ̀ tà wá. àní bàbá Fọláṣadé kì í bẹ̀rù. ọba òye pọ́nlé àní ta ni àrólé Awólọ́wọ̀ tiwa tó dùn fẹ̀yìntì bí kò ṣe bàbá wa aṣíwájú Bọ́lá Tító Ahmed Adékúnlé Àkànbí Tinubu ọmọ Àbíbátù Mọ́gàjí ọkọ Olúrẹ̀mílẹ́kún bàbá Fọláṣadé akíkanjú ẹ̀dá ọkùnrin gbọ̀ngbọ̀n lójú ogun. Àbí bàbá wa Tinubu ní ìlú Nàìjíríà ní nǹkan bí ọdún díẹ̀ lé lọ́gọ́ta wọ́n sì jẹ́ ìran Odùduwà pọ́nbélé. Bàbá wa kàwé gboyè nílẹ̀ yìí àti ní ìlú aláwọ̀ funfun. Ní ọdún 1999 títí di ọdún 2007 bàbá wa Tinubu ni gómìnà ìlú Èkó lábẹ́ ìjọba alágbádá òṣìṣẹ́ ọwọ́ ní ìdánimọ̀ ẹgbẹ́ òṣèlú wọn. Lórí ipò gómìnà yìí bàbá wa Tinubu pegedé wọ́n sì fi gbọ̀rọ̀ jẹ́ka. Ìyá wa sẹ́nitọ́ Olúrẹ̀mílẹ́kún ni aya Tinubu. Lára àwọn ọmọ tí Olúwa fi ta bàbá wa lọ́rẹ ní Fọláṣadé aya Òjó tí í ṣe ìyálọ́jà tiwa ní gbogbo Nàìjíríà. Ọdún 1993 títí di 1994 aṣíwájú gbárùkù ti bàbá wa MKO Abíọ́lá lórí ìdìbò June 12. Wọ́n dúpọ̀ ọ̀la fọ́mọ Odùduwà nínú òṣèlú Nàìjíríà títí tí bàbá Fọláṣadé wo wájú ó ti ríbi tọ́wọ́ ogun lọ. Láṣíwájú bá sọ fún bàbá wa MKO Abíọ́lá kó má ṣe gbára lé wọn. Ṣùgbọ́n bàbá wa Moshood Káṣímáwò Abíọ́lá finú wẹ́nu. Ọmọ aráyé bá fún bàbá Kọ́láwọlé níwọ̀ jẹ́. Ọkọ Olúrẹ̀mílẹ́kún bínú ó sì faraya. Bàbá Fọláṣadé forí ọ̀ká ọmú. Níwájú gbogbo jagunlabi tí ń bẹ lórí àléfà kan sì wọṣọ ogun. Àní Alákànbí gbéná wojú ẹkùn ọkọ Mọ́ríámọ̀ láì bẹ̀rù. Omi ló kúkú pọ̀ jọkà lọ. Aṣíwájú gbìyànjú lórí June 12. Lọ́dún 2007 bàbá Fọláṣadé borí ogun Èkó. Ní gbogbo àgbáyé làwọn ènìyàn ti gbóṣùbà. Ìlú Èkó lé téńté nínú gbogbo ìpínlẹ̀ tí ń bẹ ní Nàìjíríà. Ọdún 2015 aṣíwájú pátú síwájú ní bàbá wa jagun fẹ̀yìntì. Muhammadu ọmọ Buhari bá gbégbá orókè gẹ́gẹ́ bí ààrẹ Nàìjíríà tuntun. Èyí ló jẹ́ kí bàbá wa tí í ṣọmọ bíbí Odùduwà òjíṣẹ́ Ọlọ́run tòótọ́ Olúyẹmí Olúlékè Ọ̀ṣínbàjò lọ́kọ̀ Olúdọlápọ̀ bá di gbákejì ààrẹ Nàìjíríà. Alákànbí sùúrù bàbá ìwà sùúrù làwọn ṣe láàrin ọ̀gá lẹ́yìn tí ń gejẹ tó àwọn òkúrò níkọ̀rọ̀ ẹnu àgbè níjẹ̀gbin omi àgbàlagbà níjẹ̀gbin ọ̀ràn. Àwọn Àbíbátù Mọ́gàjí mo sùn mo lálàá àṣẹ́bà tí yọ̀ láyé ni wọ́n ń yọ̀ lájùlé ọ̀run. Àní gbogbo akọni nílé Odùduwà tó ti rèwàlẹ̀ àṣà. Mo súnmọ́ wọn ni mo bá rí wọn lóní kedere. Bàbá wa Ọbáfẹ́mi Awólọ́wọ̀ ọkọ Dìde Olúbàbá Olúwọlé Ládòkè Akíntọ́lá ọmọ wọn l'Ógbómọ̀ṣọ́ ilé ọkọ Fadérera Abraham Adésànyà ọkọ Rosanna bàbá Adébáyọ̀ Michael Adékúnlé Ajásí bàbá Ọlájùmọ̀kẹ́ Hubert Ògúndé ọkọ Adéṣẹwà bàbá Tókùbọ̀ Bọ́lá Ìgè ọkọ Àtinúkẹ́ bàbá Olúmúyìwá Táíṣó Láàrin ọkọ òyìnbó tó ń jẹ́ Ṣẹ́là Moshood
Simbiat ọkọ Doyinsọ́lá ọkọ Kúdírátù bàbá Kọ́láwọlé bàbá Fọláṣadé ó yá jáde sí wa ní gbangba ọmọ oníjìmú wúrà ọmọ olódó idẹ ọmọ abidẹ ṣòpó ilé àkànbí tó torí èjìgbà ẹlẹ́kẹ̀ báwọn márùn gígùn wáyé bàbá Fọláṣadé torí idẹ wẹ́rẹ́wẹ́rẹ́ báwọn má pàgbọ́rọ̀.